Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 9:08 nin pagkaaga. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na aldaw yapuan na alas 9 bareta sa lado nasyonal. Inaprobarana kan House Committee on Energy ang propestong lakdang na maamyendar sa Downstream Oil Industry Deregulation Act mantang ang presyo kan mga produktong petrolyo padagos ang paglangkaw. Ang propestong amyenda may kamautan na ma-institutionalize ang minimum inventory requirements para sa mga produktong petrolyo para sa supply security asin pagturos sa gastos sa petrolyo. Ipinaliwanag ni Marikina Representative Stella Kimbo saro sa mga utak kan propestong lakdang na bako man ini kontra sa principle of deregulation kundi paagi para masiguro ang pagiging efektibo kaini. Alas 9 bareta sa lado nasyonal pinagsurat sa newsroom tarabang-tabang News Director Edwin Peralta sa Technical Control Bonjing Tanay sa IT yaon dyan si Tricia Buda si Richard ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Cobra Energy Drink. Cobra, the #1 energy drink. Angat ang lakas mo. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa idunada mo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DCGB. Pinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na hapon sa Indogabo sa muya pong mga paradangog kaya aldaw pala aldaw si shortcut na naman. Maray na aga sa Indogabo sa muya mga paraan tabay. Iba suna pamahawan tangunyan bunjing. Bitin su pamahaw. Miyerkules na pagkaaga petsa 16 kan bulan na Marso 2022. Kami po minapaabot na naman in pagrespetar sa lambang miyembro kan familia. Kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kaining kaaldawon amang Diyos dapat enot sa gabos. Aldaw kan sa tung mahal na inang Santa Maria, pasalamat lamang tabi kita sa kay Mama Mary. Nagkamali bonjing. Kamali lang. Kamali lang bonjing. Umaga ngayon. Sa gabos na mga blessings na pinag-aatang sa satuya kan mahal na Diyos sa pagikan intercession ni Mama Mary. Our Mother of Perpetual Help Novena, pasalamat barang kita no. Taod-taod na alas 5:15 nin pagkahapon, live yan sa DCGB. Mag-novena lamang. And siyempre, happy birthday sa gabos na nagsiselebrar kan kumpleanyo ngunyan. Tingog kan banwaan man tabi, minaimbitar mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 nin pagkaudto. Sa luwas kompleto, pading Jim, kumpareng Al, kumpadreng Jomar.
Sa Albay District, Legazpi, Daraga area, yaon dyan si Ans Galero, buda si Luwens Marcena. Sa Manibela, si Henry Deboy Mata. Technical Control, yaon dyan si Ramir Bunjing Tanay, ang samuya pong Chief Technician. Sorry na Bunjing, nasa la lang. Sorry na. Iya, kaabang-abangi mo ang sala ko. Uulukan mo ba? Pag uluk-ulukan lamang yan. Sorry na Bunjing. Ramir Bunjing Tanay in the house. Sa mga pong Chief Technician, the big boy, the big man. Sa newsroom, sa mga pong malalauman, News Manager Mardela Daing Iba. Sumada lokal, siyempre pag-abang ka na manlain-lain na istorya sa lado nasyonal, buda internasyonal na igapong efekto sa satuyang oral daw na pagbuhay-buhay bilang individual asin komunidad. Iyan po ang istoryang hindi marites. Baga pinagasabi ko, istoryang may efekto sa satuya. Istorya dyan sa Europa. Igwa na bagang epekto sa satuyang pagbuhay-buhay individually and as a community and bilang nasyon asin kinaban. Yan po ang sinasabi natin. News Manager Mardela. Si Angel medyo nag-Luzon, Visayas, Mindanao. Daliman sa naan Angel, bakal kaning mais. Yan. Sinasabi ko sa iyo. Mais. Iparaulo kang ka-Angel ni Tricia. Dahil kon lang tabi Angel, talagang ganun. Pag medyo may nakakaon na kontra sa digestive system, tatabun din ka di medyo alimpuwak man yan. Ang Pilipinas baya bunjing Luzon, Visayas, Mindanao, LVM. Kaya naman di tayo maasenso Oy, joke lang tabi Si Tricia, buda si Richard dan sa tuya pong yaon dyan sa IT. Sindaman po nagbubuga kan broadcast kan DCGB sa internet. Yan. Ta sa radyo, yan nadadango kita sa AM band radyo region wide tabi bilog na Kabikolan, makusog kita tabi sa inman na lugar kan Kabikolan sa radyo. Sa internet yaon man dyan si Tricia, buda si Richard. High definition po yan, full digital broadcast. Sa Facebook, hanapon lang nindo DZGB News Online. And sa YouTube, DCGB Legazpi City. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Yan. Good morning. Kumusta lamang sa tuya dyan na nag-arantabay? Yaon man siguro pa kamo. Nagdadagos kan pagdadangog mantang naghanda anong pigpreparar nindo na pangutuhan tabi. Paramdam daw tabi gabos na yaon sa Legazpi lamang ang pighanda na pangutuhan. Medyo mainit-init na ngunya na. Igwa pa man indiit na lipot ang maagahon pero pakwa na iyan, pa-subside na. We must prepare para sa latigo kan tag-init. Lalo na sa supply niya to kan tubig digdi sa Legazpi. Yan, ibaga so ipiglalaban ni Congressman Garbin. Water is life. Basic. Yan. Tama man si Congressman Garbin ilinganan nindo. Kumusta po ang supply nin tubig dyan sa tuya o kaya digdi sa to sa Legazpi Mga taga Legazpi, good morning kay Madam Pilar Akende. Marhay na agatabi, Madam Pilar Akende dyan sa Good Luck Novelty asin sa Gold Street.
Yan, buda sa Forbes Academy, Forbes College, good morning tabi sa Indo. Yan, mabuhay ka mo dyan. Siyempre si Madam Bet. Kumusta Madam Bet ang supply nin tubig dyan sa Indo? Sa residensya nindo, buda duman sa tiendahan sa Costa Enterprises. Diyan sa Sentro Canligaspi. Diyan sa may Bank Rose. Kumusta dyan tabi? Ha? Kumusta ang generator sets dyan tabi, Madam Bet? Buda mga kutson gabos gamit sa harong. Aray na aga tabi. Madam Bet na Costa. Si Madam Merly Caceres, kumusta man tabi ka mo dyan? Ha? Sa Albay, happy listening kay Kasag sa satuyang barkada dyan sa market. Kay Kasag, Buda sa gabos na taga Washington Drive. Kay Kapitan Jonathan Rodenas, marhay na aga. Kap, dyan sa 16. Buda si Yi na alaw rin, kumusta lamang tabi. Nahiling ko si Manay Ellen kan sa naga saod gayo dito. Napaagi duman sa may Astrodome. Ha? Maray na aga tabi sa Indo dyan, sa familia. And si Doc Philip, kumusta na tabi? Long time no hear, long time no text. Doc Philip Naroa, yung barkada ta na espesyalista po sa mga helang sa dungo, sa alunan, buda sa talinga. Ganda umaga, Doc Philip. Kumusta kayo dyan? Sa Daraga, Siringman, maray na aldaw. Ang sa kuyang numero, 0961-759-0888. Sa Smart, 0961-759-0888. And then sa Globe, 0926-0156-020. Happy birthday da tabi kay Ramon Monforte. Yan, birthday niya ni Ramon Monforte. Happy birthday tabi sa imo. May nag-text digdi sa Satuya kay Ramon na Monforte. Diyan sa kwan sa Daraga kay ang subarkada ta sa Tagas. Alinga si Larry na Rodrigueza. Kumusta sa pamilya tabi? Yan. Sir Pio nagre-retire na anion sa Pilipinas 67 na maakof pa po. Dai ko po masyado naintindihan kung anong gustong sabihon mo kaini. Pardon my ignorance, dai ko tabi masyadong naisiyan. Maray na aga tabi sa imo Senior King Reginaldo. Adyan sa imong lugar sa Bunker 1. Kumusta na pabuhos mo dyan? Natapos na tabi, Migong King sa imong palasyo. Sa tuyang barkada, si Amigong King na Reginaldo. Good morning. Gari tapos na Migong King gayunon sa imong piga papakonstruhir na palasyo. Yan, tama yan. Nice weather today, Migo. Sige tabi, kagayon Talaga naman Tamang-tama yan sa pagpabuhos mo tabi, Migong King. Buda sa pagpatrabaho pa dyan. Maray na aga sa familia. Sige. Bueno, tibad lamang mapakiulayan taman si Luens, kung bako siyang on assignment giraray. Sa Daraga, nagkakapirang concerns na po dyan. Primero, double parking dyan sa may Daraga National High School. Palaog dyan. Tinampo baga. Connecting road access road from the main highway pasiring dyan sa Daraga National High School. Double parking. Busy iyan na tinampo. Igwang establishmento di negosyon na yaraon dyan. Igwang mga residentes na minaaragi. Empleados, may transaksyon sa Daraga National High School. May bodega nga ni gayo dyan. Kung ano-anong panyenda. Yan. Kaito nakahurunta na si PSO Chief Portillo, si Sir na Portillo kayan, naaktibaran kan matukar girare yan sa programa kaito several months ago. Inda ko sa nangani kung nasustiniran, pero
presumably day nasustiniran ta iguana naman ni nagpapaabot sa satuya and kan kita po magpasiring dyan personalmente nahiling tang sitwasyon na talagang yaon na naman ang sistema ngayon na double parking. Paano magkakaigwa dyanin buwelo na ingress and egress sa lugar naan. Sana po igwananin ma-i-implementar dyan na permanenteng solusyon. Kung tama ang pagrumdum ko, so memorya ko, igwa kay itong naon ang bitan niya, nagari maghuhuron na dyan, ang barangay, Budaso, PSO, na mapapakaray na yan. Now, we go sa Doña Maria. Diyan sa Doña Maria Subdivision, daraga giraray tabi ini. Igo baga dyan in opisina ang Philippine National Police, yao na sa Hepatura, and yao naman dyan, igo dyan in opisina man so Bureau of Fire. The problem is, subdivision bagaan subdivisionan na enot na nag-existir sa subdivision bago pa maglaog iyan dyan na fasilidades di gobyerno. So ang design ka iyan is a subdivision. It is meant to be peaceful, maray an mga tinampo, mahiwas man ngunyan, kan luminaog na yan dyan, so Bureau of Fire, buda itong so Hepatura kang police, naturalmente, igwang mga service vehicles, ang empleados dyan. Dai maning design para sa parking area na suited para dyan sa service vehicles na yan. Tamala, ang lugar na yan, it is designed to be a peaceful community subdivision. Problema na dyan ko niya ng parking. Pati so mga fire truck, maning nasusuanin marhay gayo dyan na espasyo na tanganing so tinampo man dyan sa Doña Maria Subdivision, lalo na dyan sa may headquarters na, buda dyan sa may lugar kung hain sa istasyon man kan fire truck, maging free of obstruction. Paano man, siyempre subdivision bagaan, nakakuaning lote dyan so Bureau of Fire gayod, nakakuaning lote dyan so bako aning gayod, kunin nakakuaning lote, buda nakakuaning lote dyan na kung sigirman so sa istasyon, kulangan espasyo para sa parking. Ngunya na mo problema na dyan, may managkakasaragi-sagi na dyan na minamaniubrakan sa indang vehikulos palaog ipaluwas man sa indang mga residensyas dyan, lalo na kung banggi. Kung bako man masyadong maliwanag ang mga kalye, kung saan nakaparada itong so mga vehikulos dyan, papaano yan tabi? Kung may madanyaran dyan na propriedad, buda buhay. Ayusun lang kung papaanoan. But, siyempre, baga, mga men in uniform ang yaon dyan. Police, Bureau of Fire. Makon man lamang nin maray kung saan iyan ta. Dipisil baga pero ang sitwasyon pa, iba, namugtaksin da dyan na subdivision bako man talagang suplano na gibuhon yan ng mga opisines. Kaya talagang iyon so byproduct kung baga na. So mga vehikulos, dahil kayang akomodaron sa espasyo man sigurong makukuaman nila dyan para sa parking area. Tamala, subdivision ngunyan, paano naan tabi? Sana mapakiulayan taman si Luwens. Kung di pa siya nagkakapi-kapi ngunyan, buda kung dainin pinag-follow up na iba, kuan man lamang iyan dyan sa daraga, masurusi ripman tabi, ang aning ining concern kan sa tuyang yaraon dyan na nag-i-restar mga valid concerns man tabi, mapakaray man lamang, Inda kung saan iyang pwedeng iparking igwanin mga fire truck daw dyan na nakaparada, siyempre ipaparada mo sa gilid kantina po. Kaya lang siyempre the resulting effect would be so tinampo sa dayna kung makaparada ka kaan sa may hampangkan residensya na may maluwas na vehikulo igwaman iyanin kumbaga inconveniensya, buda siyempre igwanin diit na peligro
sa pagmaniobrada mo sa trafiko, budakan sa imong bihikulo, tabi, I should say. So, sana makuha na yan po, tabi. Diyan yan sa Doña Maria, yung existing na sitwasyon niya. Dakol talaga dyan yung bihikulos na. Siyempre, apwera ka itong subihikulos kan mga empleados dyan, sumapasiring pa dyan na kliyente. Kan Bureau of Fire, kan hipatura kan pulis, igwandarang motor, igwandarang bihikulo, auto. O paano yan? So, iyan po ang nangyari na dyan sa Doña Maria. Dakol dyan nakaparada. Plus ito, siyempre, igwa pa dyanin residentes man na may sadiring lunadan. Yaraon dyan, kung daiman ni nagakanigong pero iyan mga residentes dyan, igwaning design kadaklan mostly may design para sa garahe ta subdivision nga ni. Now with the infusion kaining opisines di gobyerno na dyan namog tak nabigla na sa naman bagatabi. Wala tayong problema sa day tapigo kontra sa pagbugtak dyan kan opisina, kaya lang so epekto yun na po yan tabi gulpinaan sitwasyon na dyan na nagkakasaragi-sagi ng iba dyan kung yan na parking dyan, di masalansaning marhay tabi. Sige. Diyan sa Doña Maria Subdivision po yan. Buda o yan dyan palaog man sa Daraga National High School. So, mga double parking dyan, Anong advice mo tatabon? Pagka time check, diretso natin si Jomar o mahanap buhay muna kita? Diretso natin si Pading Jomar. Sige. Oras, Pilipinas, alas 9:30 sakto. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bilis! Tawagan mo na ang barkada. Magbukas na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at Para sa dekalidad asin abot kayang bulong, mag-Actined Generics na. Ang Actined Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Salamat Tabi Bonjing sa tuyang pagbabalik sa programa diyan sa Tabaco. Tamang-tama naka-standby si Pading Jomar. May sitwasyon na naman diyan baga sa Tabaco duman sa Barangay Bacolod. Taod-taod tapagore-restoryahan ta yan, and we hope na tibad lamang makatabang man ang lokal na gobyerno si Mayor Crisel. Although nakaulay ko nakasubago si Mayor Crisel, dahil niya pa man masyadong nasasabutan sa sitwasyon, di pa sining masyadong informasyon kung anong nangyari sa ground diyan sa Bacolod, Barangay Bacolod kan Tabaco, hali sa Manila. In fact, speaker siya ngayon diyan sa Astrodome so naghagad mo na ning na dispensa, isihon niya nga sa sitwasyon diyan sa Barangay Bacolod. Manong ko din isa di matapos na problema sa kuryente diyan sa Barangay Bacolod, sa ruyan sa hotspot mainit na lugar. Sige, diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Sa linya mo na si Pading Jomar na bien. Aramon ta daw na bit-bit na informasyon. Comparing Jomar, what's happening? Go ahead, tabi. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. So, issue sa Bacolod, may initial ako may impormasyon. Anong nangyari ito, man? Nagkamit na sa ating meter
ano yan, to their prepaid smart meter. Iyo si smart meter na nagkarabit sila duman sa willing na mag-avail ka itong smart meter. Pero igwa maning sa mga daidaan na nakakonektar duman sa transformer na pigasabing illegal. Iyo. Oho. Ang problema, tapos so willing na kabitan ki smart meter, pigkontra kan mga kontra. Na hiling mo naan. Tapos yung mga nagpakabit kan kwan kana ito parang prepaid na no mabakal nga 200 na konektaran nga kay ito pakaubos kan 200 dai ka ng kuryente. Iyo, tingnan niyo pagkabitan kaanan, Oh. pigkukontra, maski so gusto mag pakabit ka ng smart meter, Oho. pigkukontra kan mga Arabo magpakabit. Nya buda kan makonektar da kaso mahali kaso transformer na illegal binarikadahan na naman. Ano pa? Isos Mariosep Ang naman. pigtuturo ka na apik na namamayo, si Kapitan, O yung pig-aligar na leader. Oh, ito si Kapitan. Oo. I don't know, taday ko pa napapalop yung paripiyo, Iyo, sige. pero sooner or later ipapalop pa yan. Sige, tabi, sige. Ang pinalop ko una, ining sumabataon na sangaw, di disappear, halik Yan. sa sarong barko. Oho. Sinabi ni Madam Mayra Balota, ang acting division manager kan Philippine Ports Authority digdi sa Tabaco sa pagkikipag-ulay ngunyan sa DCTV Jones, na sinda mismo nag-i-insister na digdi sa consigne kan kargamento na haliw na tulo saan i-diskarga na sa maging ang opisinin da napipirwisyo kung parang Iyunan sa indang perfume, oral daw. oo. So halimuyak. Marisa na nga ni Ejo Marta, obligado kitang mag-face mask. Yan. Kunyan, takong daing pandemic, kami sa na ngayon naka-face mask digdi. Maburutog ang tulak ninda dyan. Okay, so the least that they can do is persigiron so konsainin na idalion sa pagpadiskarga. Tama pa din. Oo. Nag-urulay na sinda susog kay Ma'am Balota. Ang kumpirmasyon, tama itong na ito kung informasyon sa programa mo kasudma, na iyon ni subarko na Sky Fortune. Naman plug ang gamit yan eh. Oho. Ali sa Myanmar, ang karga is 130,000 na sako nin bagas. Yan, so international ship yan ano. Kan Enero 19, suminad sa din sa mga corals digdi sa Malinaw. Nabahura. Oo, na-damage suhal, naluhuli na og kitubig. Yes. Pakalapos ki 2 bulan, natugutan ini kan Coast Guard na maggilid na digdi sa Pier kan Tabaco para i-diskarga na sa pangarga. Nya durumog na so dakol na bagas na parte. Yan. Duma na nagpon sa parong kinumpirmar ni Ma'am Balota na out of 130,000 sacks, ang natatada na sa nasalaog is mga 20,000 bags. Pero bako man boss damage. Yan, oho. Mga 10,000 da kayne ang nakalugom sa tubig. Iyo ito so nagalapa. Krudo. Oho. Iyo ang namamarong na toda. Yes. Ano ang consign ni kan? Sisay sa consign ni Ang compadre? consign ni kayne is Besto Industries Incorporated, Okay. Tabaco City. Nakabase sa tabako. Oo. Okay. So, ang apo niya ni Derek JY, kasusa, iyo man natan may sa dirikan sa JY bagang mga mga tindahan o ano yan. Okay. So, anyway, so nagururo na sinda. The problem is, kay puhan na magkaigwang na nin disposal plan Okay. ang consigne o itong shipping mismo bago tugutan na buksan ini para idiskarga sa mga lapang bagas. Yan. Gustong sabihin na bago yan abrihan, buda akwaton, igwa nang nakaredy na kumbaga disposal system process kung ilulubong or kung sain, tanganing duro diretso na duman.
Oo, kaya day pa nadidiskarga, taday nakakasumitor ki disposal plan. Nako, problema tayo dyan. Pero, so mga bakong lapa na iba, nadiskarga na nga ni 120,000 sacks na ang nailuwas. Nailuwas na kaya lang, pag iabrehan, minahalimuyak. Oo. Oh, nako. Saro yan sa concern man nga ni, kan mga nakaliya sa naldaw na natutugutan pa itong sa pagdiskarga kan sa pig salvage. Ang truck nagwalat kito ng parong sa inagihan. Nangga. Gusto sabihin, maski so sabing day manadumog, grabe na ang parong. Kuno ito kumbaga, suminagom duman pa di so bertud. Oo. Kan parog sa mga maray pang bagas, nasalmuga na kan, siyempre kairiba mo sa sarong kwarto, o man suminarumsum sa mga maray pa man na bagas. Oo. Nako. Ininspeksyon naman kan sanidad kan tabako sa Yan. paagi ni Victor Bersis, ang City Sanitary Inspector 2 kan tabako. Oho. Sa iyang report, iyon na ito na nagkabaranggit ko na, so laok, so damage, and ang kapira sa recommendation, iyo itong so magsumitir nin disposal plan. Tapos si inspection, ang mga bagas na iluluwas. Niyan. Tapos, ano yun kay puan ang monitoring talaga kayo tabaka, ano yun, dahil mapigsasabi ko, dahil mapasala, so, pag dispatcher kayo may maapektaran pa. Iyo nga ni, medyo nagsarang-sanga na tabi kong padre ade. Now, igwa pag natatada ngunyan dyan sa bodega kan barko na ang natatadaan halos kadaklan gayud kan so na-damage ng bagas kumpadre ade. Tama pa rin. Ngunyan, sinarado mo na ito. Dahil yan, pagbukasan, sundo na dahil pa ready, so bubugtakan kaan na kung sa inyan i-dispatchar. Tama. Ikadua, itong so sinagom nin parong paano na ito mamomonitor kung fit for human consumption pa ito? Nakaluwas na ito pa din. Yan, nakaluwas na. Nakaluwas na. Paano na ito tabi? Oh. Ay, Ayun na nga na inapugan ko man si Engineer Eileen Bombon na nasa meeting ko dyan sa Out of the Tobacco. Opo. Siya ang city agriculturist kan Tobacco. Oho. Sabi niya, ang rekomendasyon niya sa muya kang sanitary, inspection itong sa mga iluluwas na damage. Yan, so nakaluwas na. Oho. Dahil naman mabukod. Ay na mabukod ta kung sa'yo na ito binugtak na bodega baga kumpadre bako. Oo. Buda kung na ipabakal na 4 kilo. O baka iyo, pinasangaw sa nakidit, may mawara-wara sa parong. Oho, ay sus, Mario. Iyo ito ang saro sa mga concern. And pinasiringan pa man ang City Environment Officer, kan Tabako, si Mr. Reynold Martires, sa iyang sinabi, kaingay ako jo, nagtugot na digdi dispatcher sa Tabako yan. Ngunyan, Kaya siya nagtugot na digdi sa Tabako, sundo na daing clearance sa Environmental Management Bureau. correct. Nyay, nagsaranga-sanga na talagang istorya, ha? Salado kan salud, tibaad kun maipabakal ito na dai man nadumog, pero linaog na kan mabatang parong ta, nag-uum sina sa sarong bodega. Ikadua, ining so concern man na iyan dyan na pigsasabi imungunyan pa sana. Opo. Okay? At most probably ngayon, mahanap yung kidaga na Yan. aarkilahon para kalutan, para lubungon kaan. Yan, oho. So, kung ako hindi man ako magkataw kay permiso kan digdi sa Tabako. Natural, because it is... Kung sindakan magkakanigong permit, Yan. Iganing sistema yan sa Environmental Management Bureau magsunod sinda. Roger on that. Okay? Pighapot ko nga na iba, kanya ko may nagkakaralot na sa ibang lugar digdi sa Tabako. Ma-report man ngayon sa kapitan sa to o pag may nagkalot yan. Yan, oho. Monitor taman ngayon yan. Bako na basta-basta pa di, 10,000 mahigit pang sakunin na bagas na mabataon. Oo. Sus, Mario Joseph. Mabata talaga pa dito, maski sarado, grabe ang parong. Mina lusot sa pwedeng lusutan na so paro. Oo. Mario Joseph. Kang binuksan nga ni Dayan, sabi kan sa mga yaon duman sa pier na kargador, Bako man niya kami gabos nakatabang na magdiskarga. Day, kayang Ang suping ko sanguhon. itong sa mga sabi, maray pa. Opo.
So iba nga hindi kinaya. Sus Mario. Pagdulok pa sa ngayon, luwasan na, naggarabuan. Dahil na inako sa bayad. Nako. Dahil kinaya sa parong. So, nuisance na yun talaga. Nuisance. Bako yun na basta-basta ng problema. Dapat aktibaran na kan interagency committee siguro na bilugon dyan. Sabi pa di kan sa mga gwardyang nakaulay ko, kung natay mga sir na nagdigdikang bukasihan, maaraman mo talaga kung anong klaseng parong ta. Kami na dahil may pailiwanag, primero may pakaparong sobrang bata. Dahil komparasyon sa gabos na mabata na parong may. Beyond definition na tabi bako nang basta-basta yan kay po na kan mag-intervenir gayud an nagkakaperang ayon sa gobyerno nasyonal na eh. Ayun pa dito, matindi pa din. Grabe da, ininganing so sarado, ipa talaga ang parong. Iyo. Pagbukas, nagpapatunay sa mga gwardya. So, parong na dahil pa ninda na experience sa bilog na buhay ninda. Yes. Dahil ma-define ninda kung anong klaseng bata Yes, okay. ang Sige. na-experience ninda ko yan. Oho. Ang saro man sa sasabi pa digdi man na ni Cancendo, ni Reynold Martirez, kung yung kaso nga igwa ng approve na disposal plan, syempre, matutugutan na yan na buksan, diskarga. Pero dapat nga yung approve na disposal plan naan, so sarong bagsak sana. Yes, sararuan sana. Pwede na pwede maggalawig ang grabing bata Iyo, ang na problema. paparoon kan mga konstituente sa palibot ng pier. Opo, ang problema pa, kung pirang aldaw ang kukonsumuhon bago maaprobaran ang disposal plan kan DNR kan EMB. Yan pa ang problema. Pero susugay manager, division manager Balota, Opo. nagtao man na time frame so mga sukonsay na ibuda so sa shipping Okay. 6 days da. 6 days. Now, kaya daw nakomplehan kan consignee so requisitos na iimponer kan EMB para sa disposal plan. Yung nga so abot ko, Oo. sabi ko, ma'am, kayahon daw, nagulok-ulok. Gustong sabihin, maski ang PPA, pero di makatubog na within 6 days, wala ng barkong inidigdi na diskarga na gabos. Grabe na bako ini basta-basta ang magnitude kang problema pa ding Jomar bako na ining istoryang linuwas mong ini kay po na digdi ang gobyerno nasyonal ang mga isas di gobyerno nasyonal. Sige. Lalo na itong sukuan dahil nagatapos ang istorya sa bata. So pagsusog mo kay itong bagas na nailuwas na maski bako na dumog bako paraot pero kontaminado na kan parong would it be safe for human consumption? Paano na ito tabi? Ay nako. Sige, tanaputol si Pading Jomar. So magibo kitang paagi kung paano yan na ma-resolveran ang problema yan nagkasanga-sanga na. Nako, so anom na aldaw ang itinauda na plaso na matapos itong disposal plan. Question is, tama ito Pading Jomar, kung makumplehan kan consignee iyan na requisitos kan EMB. Oo, ito pa dito ba ito pigsabi mo, problema ito so nailuwas na bagas nailuwas na ito antes pa nagkondusir kan mga inspeksyon. Yes, opo. Di na ba dahil na sabi nga ni mismo kan Susendro, officer kan Tabaco, Opo. nag-istorya da sa iya so driver kan Sendro na sundan mi ngayon mabataon, mas mabata pa digdi sa dump truck na darami. Isus Mario Josep, maski pa nga da ito naapektaran so bagas na itong physically so parong yaon duman nag-upot so parong bako. Ayun pa dahil tapik susundan na kan dump truck so kinarga na truck na kan bagas nali sa pier. Nalantupan sa parong pang basura. Naku, sus Mario Josep naman na. O sige. Saruyan pa din sa kaya padagos ko yung pinagtututukan, nanugaman sa tuyo sa mga nakaulay niya itong mga opisyalis ng gobyerno na makikipag-cooperar sa mga impormasyon Iyo. para ang bilog na publiko nakakaisikan mga pangyayari digdi. Okay. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Tama man ini si kumpadreng Noel na Manalo. Saro pang problema na data nahuhugot pa Pading Jomar palan. So, paninimbagan kan may sadiri kan barko duman sa naraot na bahura. Anong klaseng kapitan igwa yan? Panamen yan registered yan na barko dahil lamang siya ning mapa
Dahil niya aram so terrain kan agihan kan barko. Ta nabahura siya dyan o. Sunadan nyo nabahura. Igo ba ganing computation ka yan an sa tuyang gobyerno. Per square meter gayud kumpira na danyos mo igo ani nagkakanigong dapat na bayadan. O day pa nga na ito natutukar. Grabe perwisyo. Sus Mario Joseph. Sige, taod-taod, halawig ang parada. Mabalta po kita. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Gintong dagat ang pagitan, San Miguel Pale Pilsen. Sa pagitan, gintong dagat ang pagitan mo at iyong kasama. Nang nagkalapit na magkahiwalay ang kahapon at bukas. Gintong dagat ang pagitan, San Miguel Pale Pilsen. Ang nasa pagitan, laging nasa pagitan na San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Drink responsibly. Overtime kagabi. Promoted naman today. Beer ko ulit na! Yay! Drink responsibly. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Thousands of choices, more than just food delivery. Meron pang pick-up shops at groceries. Food Panda, nandito na. It's convenient, ang saya. Download the app and tap to order na. Food Panda, nandito na. For food and more, delivered, yeah. Nandito na ang Food Panda. Order today. Hey Legazpi! Food Panda is here! Enjoy the best deals. Download the app and order now. Si Vice Duplex nagman sa Albay #1 na mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Duplex nagman abogado pa. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madali mong ranihan. Vice Duplex Edsel Grex Lagman sa puso mi siya #1. Basta lagman tulos pinatapang si Vice Good Grex Lagman. Tataglagman, tataglagman, taglagman si Vice Good Grex Lagman.
Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary. Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City. Malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Tinda F kita, tinda F kita, tinda kadamay ka, mga problema sa indang rinis tulba. Jam the F sana, aprobado ka, sertisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisika tabang niya, Carlito Pilyodo, mawag uswatan nito. Pagkaisipon ta, trayong pang nito, laumong nindo, maray ang serbisyo. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, hindi makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abang. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Bye! Oh, ano na naman? Ihapot ko lang kuta kung anong edad ni May kan kamo kinasal. 18 anyos kami. Kan nag-agom. 18? 18 anyos? Iyo, 18 anyos. Tayo ang legal na edad kan pag-agom. Yes! Pwede naman ako mag-agom! Ibotoan sa diri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nang kulang ang gamot na ginabi. Sa Diet Abs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet abs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs Uniformity Test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Nata si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, Embrace, engage. in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to
to make you realize your dreams. While L. Living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef or pork meat, isaw, fish or squid ball, kikiam at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop. Main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakaparado ka na. Kikita ka pa! Yaho na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Vistado na mahigos na servidor. Malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuyang makatodin, pag-asenso asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan, pag-asenso kay Nonoy Cap. Adrian Salceda. The best promo, big time ang premyo, Year 2. Grand prize winner ng 500,000 pesos. Ako po si Vincent Buelia, 32 years old ng Bagong Bayan, Tiwi Albay, may asawa at anak. Ako po ay gumagamit ng Best Cafe kasi napakarami po ng health benefits nito. Isa na po dito is hindi na po ako hina-hyperacidity. Sumali po ako sa Best Cafe promo kasi napakalaking tulong po ng price para po sa family ko and lalong-lalo na po sa future ng anak ko. Bili na po tayo ng Best Cafe kasi bukod po sa napakaraming health benefits nito ay napakalaki rin po ng pwede natin mapalano ng premyo. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Harapin ang hamon, mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion
Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na aldaw, uya po ang alas 10 na bareta sa lado nasyonal. Nanindugan ang Department of Finance sa pagkontra na suspendiron ang fuel excise tax maski padagos ang sunod-sunod na paglangkaw sa presyo kan mga produktong petrolyo dahilan sa pagpadagos na gyera duman sa Europa. Sinabi ni Finance Assistant Secretary Paula Alvarez na 138.8 bilyones pesos o 0.6% kan gross domestic product ang mawawarang income kung sususpenderon ang gabos na excise tax as in value added tax sa mga petrolyo. Ang sa iyang pahayag nagluwas matapos na isumitir sa Kongreso ang propestong lakdang na suspenderon ang fuel excise tax kasunod kan ika-11 pag-aumento sa presyo kan mga produktong petrolyo. Alas 10 na bareta, pinagsurat sa Newsroom Tarabang-Tabang News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, si Tricia Buda, si Richard sa IT, Bonjing Tanay Technical Control, ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neurobion, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Diretso na mo na kita kan istorya man dyan sa luwas. Kumpadreng Al, what's happening? Good morning. Yes, good morning, Dami pa din. Nagbabalik na paluway-luway ang turismo sa palibot sa mga tourist destinations, lalo digdi sa Legazpi City. Siring sa sinabi kan mga inot na aldaw ni Congressman Saldico kanako Bicol, na dapat ang prepararan ang pagbalikan new normal ay relasyon sa pagkalma na kan COVID asin may connection man sa pagpreparar kan turismo. Dahil ta nagtutubodan ako Bicol na ang turismo saro iyan sa magiging liabe tanganing mag-asenso pako sanaan Albay kundi ang bilog na Bicol region dahil kan kadakol digding mga tourist destinations na dapat sa naman na ma-develop asin na maipromoter lalo na kan gobyerno. Tama baga si Kwan, tama baga si Congressman Zaldico. So pagpasiring pa sa na halimbawa sa sarong tourist destination, malunad ng tricycle. Malunad ng padyak. Oh, so turista, mabayad na. Igwa ng kita so para padyak, so para tricycle. Correct. Pag-abot duman sa tourist destination, may kumbaga or entrance fee, mabayad na.
Bako, si Igwa duman nagpapabakal nin binanban, binotong, o kung ano, buhay na so, para turutsinda duman, tama bakal so turista. Bako. Mga souvenir. Souvenir. Ay, Yan. Tama si Congressman Saldico. I-preparar ang grounds. Tao yan na diit-diit na nagbubiltada. Oo, kaya baga yan, anak ko Bicol, maririparo pa pa di, kadakol actually ang mga patinampo baga. Wala to ang mga patinampo, yun ay yan sutundag, natin por sige nindang fondo, hali duman sa gobyerno nasyonal, bakos tarabang-tabang baga yan, bakos na anak ko Bicol, si Congressman Joey Salceda, at sinipabang mga kongresista digdi sa Albay, talagang nagatarabang-tabang man na may porsigian na national budget na yan, kaya uwi na tabi pa rin, wala to unaan mga patinampo o digdingani sa sasabitang makaradat medyo makaradat kaso Domingo binisita mi ni Congressman Pido Garbin talagang magayono na pa konkretado na 2 lanes pati 4 lanes 2 lanes lang 2 lanes mabulsot yan dyan bago mag-abot ni Camellia Homes kung halik ka digdi sa Kuan sa Boulevard. Tama. Bago mag-abot sa Camellia Homes, mawala. Dahil ito garing ito na balda, may tatapusong pang parte ka ito. Pero sudigdi sa sityo, sangahan kaya yan pa sudigdi sa sityo Malangka, balda na yan, diretso na duman sa may sityo Pagbidayan, arade sa sentro kan Maslog. Bigbidayan, Grabe, talagang dahil mo na ang lugar na yan, kana mga inot na taon, ako, balik-balik ako sa lugar na yan. Di lakaw mo iyan, talagang makadat ka talaga sa kalalakaw. Pagtukad, pagrusog, sabi nga ni. Pero ngunyan, dahil mo na pinatak na talaga pa di so, ining bulod. Kaya magayon ang tinampo. Parte sa nayan pa rin, kan mga develop, sabi nga ni, may ongoing na naman na i-develop. Diyan sa may Ranikang Bukid sa may Rawis Tudita. Amo po na naman ang project na yun. Po na kay Kasudma. Kaya wala to tabi pa din. Parte yan kan mga preparasyon. May relasyon man gaya sa turismo. O digdi sa Boulevard. Pagkamanggi pa din. Gulpi na naman ang tao. So dyan baga, paitaas sa Taysan. So duman sa may istansa. Sa may istansa. Buhay na naman baga. Yan ang sinasabi na Congressman Saldico. Pigsasabi tang sa paborito ta duman. Yan. Darin daw kita makabalik naman duman. Kung may mag-apod sa imo. Sige. Presko sa lugar na yan. Pero parte yan tabi pa kan mga sinasabing preparasyon para sa new normal na nagbalik na naman ang turismo and expected iya sa masunod pang bulan na lalo iyan na mabungga na naman dahil sa pag-normal naman kan COVID. Roger. Yan ba na informasyon? Digdi sa Luwas, Giraray, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Albo Beltadahan tayan. Time permitting kung bako ngunyan sa masunod pang programa tatingog kan banwaan. Ayan na ispersos kan ako Bicol. Si Luwens nasa linya. Luwens, good morning please. Go ahead. Yes, salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa gabos na mga parantabay. Location ka na DCGB News tabi Sir Pio, ang digdi sa may pasiring baga sa Daraga National High School. Dahilan ta Dominic de mismo sa Public Safety Officer Chief Sir Rene Portillo. Aloy na pala ni tabi Sir Pio yung tinararaman na dai magparadorable parking digdi. Nako, talaga. O ni tabi Sir Pio, ipakaulay ko sa imo si Sir Rene. Nangani nang maaraman ta kung ano na naging lakdang kan mga nakalisnal daw kan lokal na gobyerno, alagad ang nagluluwas digdi, so dunong manggiraray kan tao. An nagiging rason kung nata ta nangyayari manggiraray ang siring-siring bagay. Sir, good morning tabi, labi kita sa DCGB. Nasa ibong naliya po si Sir Pio Fernandez. Talang tabi sa mga kababayan niya to kung ano po sa naging lakdang kan lokal na gobyerno, kung kumusta man po sa partisipasyon kan mga tao digdi. Hello sir, good morning tabi. Maray na aldaw tabi Pio sa mga tagainan nyog mo. Opo. Salamat sa oras and sa pag-aktibar dyan. Kay tubaga sir, bakong nag-ika-istoryahan na kita dyan, kundi sige ang baralik-balik ka sa mga nagadouble park dyan sa may Daraga National High, tabi sir. Opo, actually Sir Pio, na kang sarong nagkauron kita kang enot. Aktibaran mi ngani. Before ka itong may nakaabot ng reklamo diyan sa
sa DCGB, manungod kay ning double parking. Pinagaano mi na ini sa kasarabay ini sa road clearing. Opo. Opo, may mga kasabay kaming mga taga-munisipyo, itong mga sa engineering, itong sa barangay. Yes, oo. Kundi, ngunyan, iba na naman tabi, Sir Pio, ang mga nakaparking digdi. Actually, itong ibang auto na naimpormaran nina itong mga tagsadiri na dahil na sila magparking digdi. Kung ma-outro na picturean ko itong mga plate number ninda, madakop kong anion, didiretsan ko na tabi, Sir P, yung titikitan sinda. Iyan, very good sa action tabi. Sir, what we need is yung sustained enforcement, gulpian madudunong tabi, Sir Rene, ano po? Sir Pio, sa kaluyan ko paano sa trabaho ini, day man maali ang mga katugangan tang may mga sadiring auto na kung minsan nagmamatagas na gustong magparking na talagang bawal duman. Actually, pagtutugutan ni ma'am, pero itong pagpark na bako manhaloy. Yes. Kung may babakalon, pagtutugutan ko kamo man lang baga nakaaram na ang daraga, wala man kita talagang makakaga ni parkingan, lalo na digdi sa may saod. Correct. Pagtutugutan ko, basta na niya ako, bakong sunagapon. Diyan, nasugigibo ng garahe, Mario. Sir. Opo, na pigigibo na nindang garage itong tinampo, wagian kang tao. Okay. Now, thank you so much. Yaon po kamo dyan, sir, mismo. So, ano pang strategy na gigibuhon ta na apera kay itong sa imo ng warning, parang stern warning na pinicturan mo na mismo. Paano tayan masustineran enforcement tabi dyan, Sir Rene? Go ahead po. Iyo, ang pinakaano ko kayo ni Sir Pio, from time to time talagang ipapalibot ko, lilibuton ko, maiba ako digdi sa mga tao ko para matawan talagang matawan tang leksyon itong mga day tataong pakiurunan. Magibo man ako kini Diyos kung abunin dang maray na ururon, matikit ako talagang kung bawal sa sarang lugar na kinauron mo na iyo manggiraray ginibo, titikitan ta na. Yan, iyo, tama. O di sige tabi, sir, and at least ngunyan, nahiling ta dyan mismo personalmente, and we're very thankful sa action tabi, and salamat din maray. Ingat po kamo, Sir Tabi. Opo, Sir Pio, salamat manggiraray sa pagtabang tabi nindo sa mo. Lalong-lalo na sa istasyon nindo sa DCGB. Thank you so much. Mabuhay. Ano yung sa dito, tabi, Sir Pio? Opo, salamat. Opo, salamat tabi, sir. So yan tabi, Sir Pio, sa Portilla, na talagang manunutaran tabi, Sir Pio, digdi sa lugar din. Mag-ibungan talaga na pagpararting kan mga manlain-lain na klase ng bikulo. Ang daramon digdi na sir, araliyo na ngayon, hindi tama nindo sa ilagin do sa tamang lugar na kundi mapipiritan kaming tirikitan kamo ba kaso pantikit panahali sa LTO. Yan, halangkaw ang penalidad ka ito. Sige. Correct. Sige. Oo, Roger. So yan tabi, Sir Pio. Luen, salamat sa pag-aktibar man dyan, pagpasiring mo dyan, buda na natabangan ta sa komunidad, tabi. Suduman sa sa Doña Maria, so problema man duman kan sa tuyang mga nakakahuron, dahi taman paano malalikay na daing magparking duman, tayaon baga so PNP buda sa Bureau of Fire. Roger. Kulang talagang espasyo man sa parking Correct. Sain mo maidadara ito? Paano daw yan ma-resolveran man? So fire truck nga ni gayo, paminsan so fire truck nakaparada sa gilid kang kalye, Roger, tama yung tabi, Sir Pio. Kung paanoan ko ang parang win-win solution, makakuagay dyan in espasyo na duman talaga. Kaya alam pa, sasabi tayo sa programa kasi bako subdivision yan, bako yan talaga iguning planong para sa arukan. Kaya arukan ng sitwasyon na dyan. Oo, Roger, tabi, Sir Pio, siguro ang takakaini na planning and development ka na lokal na gobyerno ka talaga na makaulay ta, and then i-allow ka tabi sa imo, Sir Pio, kung bakungon yan, taaga. Oo, Roger, so yan tabi, Sir Pio, na mga dagdag na istorya, live digdi sa Daraga Albay. Ako po, si Luwens Bursi Barcela. Salamat, Luwens, sa istorya. Follow up dyan sa Daraga. Thank you so much, Luwens, salamat sa pag-aktibar. And kay Sir Rene Portillo, thank you so much man sa pag-aktibar kan concern na ipigapaabot yan kan publiko.
Si Serene Portillo kan PSO Daraga. Good morning, mabuhay ka mo dyan. Bilog na tropa. Si Ans nasa linya. Ans, good morning, go ahead man. Maray na aga si Pio, maray na aga sa mga palantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta dawa ng warang African Swine Fever o ASF sa syudad ng Legazpi. Halangkaw man giraray ngunyan na presyo kana mga produktong baboy digdi sa tuyang kapalibutan, partikular na may public market. Naglangkaw pa sa gasolina, Ans. Ha? Naglangkaw sa gasolina. Sa crudo. Iyo baga. Apektara naman. Gurano kilo? Susugduman na pag-isipyo sa pagkikipag-urot pa kay Sir Menjo Ofraso na pamayungo niyan kan Albay Public Market. Ang liyam po nag-aabot na sa 330 pesos ang kilo. Ang spare ribs, ang atay, ang pork chop, ang pigi, nag-aabot naman sa 320 pesos man ang patang niyan, nasa 250 pesos. Sigun kay Ofraso, talagang dakol ng konsumidores na nag-agrangay may kinaraman sa bagay na ini alaga susugman sa pag-monitor ninda sa inda mga paratienda, maskin ang mga paratienda na kulugan naman nag-agrangay naman kan na padagos na paglangkaw kan na presyo kan na live hogs digdi sa tuyang kapalibutan dahil sa sindaang nababalingan kan dagit kan mga customers kapag naglalangkaw na presyo kan siring na bagay. Kaya dahil lang digdi nagkikipag-coordinate sinda sa City Agriculture Office pati naman sa City Veterinary Office sa ngayon na padagos na mamonitor ang sirin mga presyo kan barakalon lalapangon niya na talagang kaipuhan na karne sa tuyang oral daw na pagkabuhay. Nagtaong asigurasyon si Ofraso na deman sinda matugot bilang siya na pamayo ka na public market digdi sa Albaya District na siya matugot na mag-overprice man na sa tuyang mga paratienda tangani na daiman na madipisilan lalo ang mga konsumidores digdi sa syudad kan Legazpi. Roger. Yan tabi si Pio ng informasyon alis sa Albay District, Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans. Istorya hali dyan sa luwas. Good morning. Salamat dyan sa istorya. Report, Ans. Hali dyan sa Albay Public Market. Kasabay man dyan si Sir Menjo na Ofracio. Yan. Good morning kay Yi na Alaurin. Sabi ni Yi, good AM pa di. Good morning. And always nakaabang. Tiga-abangan ko sa topic mo kahapon about Ukraine tapos Russia. Always nakaabang sa imo ping. Good morning tabi. Ay nako bunjing medyo alanganin sa aga siguro tama buelo talaga kita sa aga tabi ha may mga ano po sa aga yaong kamo tabi so mga naghahalat igwa pa ning saro. Good morning tabi. So barko nga ni tabi sir tagilid na tanaluyo po naluho yan tanabahura po yan dyan sa may Malinaw. Dyan tabi sa mga taga-tabako. Good morning. Yan. Another milestone na naman po ang FM 106.9 dito sa Tabako. Ang linaw at ang lakas po ng signal dito. Mabuhay ang DCGB forever. God bless you all. Yan. So kan January niya ini ipinadara and yaong pa sa tuyang files iningon yan Wednesday o natagilid na so barko. Sige tabi isaaga na sana dispensa po because of time constraints inda ko sana you're interested pa na sa aga tabi ha may kwanta sa Indo because it's not getting better, it's getting day by day worse ining sa Europa. Ara mo tatabunjing ang latest so Europe baga buda sa Estados Unidos de America pinag-sanction sa Russia. So presidente kan Russia, so sa iyang mga barkada, mga oligarko, anong ginibo man ni Biden? O anong ginibo man ni Putin? Big sanction man ni Putin si Biden. So sa iyang aki, so Defense Secretary kan Estados Unidos, si Hillary Clinton, pinag-sanction man. And this man is very dangerous talaga bakong karaw. May ipapadagog ko sa Indo. Kindly ko na paki-signify kung sa aga yaong kamo ma-interesante pa or watabi. May ipapadagog ko sa Indo. Saro sa barkadang presidente ni Putin. So presidente man kan Finland, may ibinuyag-yag siya. Barkada na ini ni Putin ha.
barkada na ni Presidente Putin. He described kung ano nangunyan si Putin. So Presidente kan Finland. Ining Presidente kan Finland kakawat-kawat ini ni Putin sa ice hockey gabos-gabos. Ngunyan pinag-describe niya na kung ano nan pagkatao ni Putin. Sa aga po yan tabi. Maintindihan ta kung natataarog ka ini anang nangyayari despite kang world condemnation sa gibog-gibong ni Putin. Dahil nang ganda tatanyog tabi. Yan nag-uya pa tinira man sa US. Pinagsanksyon naman kan Russia si Biden. So sa iyang aki, so Defense Secretary, si Hillary Clinton, Fernandez, buda si iba patabi. Tingog Kanban. Nako, salamat po kasi do pakantabay amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang mas